sama Mimin. Kalau nggak ada motor, Mimin pasti nggak mau nih sama gua nih. Jis, lu mana, Jis? Gua mau ini nyuci motor, motor gua udah kotor banget. Ah, gua aja nyuci, Jis. Mau bersih nggak tapi? Lah, terima beres sama gua mah. Ya gua juga kebetulan buru-buru juga sih nih. Cewek gua udah nungguin lo di mall. Ya pokoknya lu terima beres sama gua, pokoknya tenang aja. Udah kalau begitu, udah bersih ntar gua beliin rokok dah, beres. Lah beres. Oke, Oke. Jadi Bang ya. Cabut ya. Oke, beres. Nih. Lu mau kemana? Mau ke Mimin, mau ngancong. Wadah, mantep juga. Gua ikut dong. Kagak. Motor udah dapet sama Mimin nih. Mantep, pasti Mimin mau sama Ninja mah. Assalamualaikum. Min. Mana ya ucanya ya? Min. Salam. Min, jajan yuk. Motor mana Bang Ari? Motor ono no. Motor mana? Motor ono. Oh yang itu. Eh. Iya, aku bilang ke dulu. Iya. Mimin, abang datang. Buset, saingan gua datang lagi. Berak lagi. Wow, Ninja. Ya, saya si Ari. Motor apaan nih bocah? Motor tukang ojek ini mah. Pasti Mimin maunya meninja. Udah Ri, lu pulang aja. Ah, lu bawa motor gitu aja lu. Nah, gua motor ninja pasti Mimin mau sama gua ninja pakai ninja. Buset, sombong amat. Ya, terserah gua dong. Bang Gudel, kita kemana nih Bang? Buset, bocah, tandengan baik. Gua merah dah. Makan tuh ninja, Min. Sialan. Bang, Bang nanya ada yang lihat motor gua nggak, motor ninja putih? Motor ninja putih. Knalpotnya racing. Motor racing. On, gimana On? Lu lihat? Lah kagak tahu. Lu lah. Bang, tadi saya ngeliat Di mana? di rumah pemimpin. Oh, ini belah luar. Iya. Ya udah dah, ya gua jalan deh. Ya, ya. Ya. Kartu gua dah sama si Mimin dah, motor baru pinjem. Ajis lagi, tadi kalah banget dah orangnya. Lu mau kemana lu? Astagfirullahaladzim, gua cari-cari, Allah. Lu turun lu. Iya, Bapak Bang. Lu mah. Iya. Kasih kepercayaannya untuk nyuci motor. Iya, Bang. Lu turun lu. Iya, udah Min turun Min. Motor dibawa Bang Ajis. Lu mau ngapain banget, Bang?